Oke guys, halo guys, hari ini horor. Guys. Hai guys, rumah horor yang sangat horor. Horor banget. Ada cicak mati. Ada cicak mati guys. Pernah pindah posisi. Wow, apa itu? Jangan. Lucu gila. Pemirsa kangen. Halo pemirsa. Lihat. Guys. Tidur. Oke. Nah, oke. Saya masuk ke kelenda. Oh, Nadim. Kamu tadi? Tadi bukan kami sumpah. Bukan. Sumpah dah. Bukan kami. Wow. Jangan ditiru guys. Ini untuk anak kecil di bawah 7 tahun, janganlah. Kau berapa itu? Kau kan 8 tahun. Di bawah 7 tahun. Oh iya, di bawah 7 tahun. Oke, jangan ya. Kau kan 9 tahun. Oke, kami masih bikin videonya. Kalau kita kelilingi dulu guys. Kita kelilingi. Kita kelilingi sana. Pak Is, pegang sebentar. Sama Zayan masuk rumah, aku nak ke sana. Kenapa kak? Kami yang ngambil beling-beling. Nanti saya nanti. Jangan. Oh, banyak kali beling-beling itu. Janganlah. Karena punya orang anjing. Gak usah banyak nasi basi lagi guys. Bahaya kalau ada nasi basi. Kalau nasi basi. Oke. Dah sampai sini lagi. Dan Paul. Ada part 2-nya. Ditonton ya. Iya, nanti ada part 2-nya nanti jam tidak tahu lah. Bye. Bye. Nanti kami tahu.